Vís þróttramótið, það bara frábært mót sem við haldið hérna í Laugardalnum einu svona ári. Við erum hérna með yfir 800 krakka, 200 lið, 7., 7. og 8. flokk, strák og stelpur, fylla hérna á Laugardalnum einu svona ári, dundrandi stemming frá mótandi kvölds í heila helgi. Þetta er bara búið að vera hérna í þónokkuð mörg ár, góð hefð fyrir þessu og ógeislega skemmtilegt, bara heil helgi teppilegjum Laugardalinn og hjarta er ekki að við glifna bara við. Að spila fótbolta. Vísmótinu. Áfram ÍR! Áfram Keflavík! Áfram ÍR! Áfram Þróttur! Þróttur!